Lelo Panyaso Voice Box Richard Chibumphepo kuchokera ku Unified Mtokoto akuti Malawi ambiri wati amene akufuna kukhala president wa dziko la Malawi pa 6 September pano ndi madobadoba ndi anthu okuti salabada za munthu osauka kumudzi chifukwa kuti chikhoto la malabada adakatha kuyionera patali game kuti ineyo nkhala ukhansala singawini ndezo president izi ndizatseka kamire bwanji tikangosapota presidential candidate wina kuti tiwombole amalawi koma ungazaona kuti aliyense akufuna kuyima yekha muzangodza kuti penepa palowa dyera palowa nsanje limodzi pano Panyaso Voice Box kuti Richard Chibumphepo ayitambasula bwanji nkhani imeneyi ndipo akamaliza timati musangochoka muruze maganizo anu in the comment section below pompano Panyaso Voice Box. Mwadzuka bwanji amalawi nonse kwina kulikonse kumene muli mmawa walero pa 7 August 2025 pamene nthawi yanga m'bwalo lino la the Unified Mtokoto ikukamba kuna kuti 13 minutes to the hour of 8 o'clock tangosala ni maminutes okwana 13 kuna kuti nthawi yathu ikwane 8 koloko. Mwadzuka bwanji amalawi anzanga pa the Unified Mtokoto Democracy Voices for All Malawi Freedom Fighters Human Rights Ambassadors Malawi First ndima organizations osiyana-siyana amene tili the Friends of Ben Longwe tiyang'ane the Friends of Atupere Muluzi UDF Salima supporters komanso the movie wa Chilungamo the Mtokoto the DJs the Ntanyuwas the Bakiri Muluzi the Bon Kalindo muli bwanji kwina kulikonse kumene muli lero lino. Mauwa atakukhala odabwisa anthu kumazifunsa mafunso amphepo mulipo munatizi chachitika ndi chiyani munatizi simunatiyankhuli munatizi munadya chibanzi ndi zina zotero. I don't want to go in details for what I've been passing through komano ndangufuna kuti mawa walero ndikuyankhuleni. The first thing, let me thank my lovely wife for the courageous moment, for the advice and for the acceptance of allowing me to open my account in his phone due to the challenges that I'm facing so far. But at the same time ndithokozenso kwa anthu amene anatengapo gawo kunena kuti no, I should be online. Zinthuzo zikungovuta ndizo kunati tikukonza vuto ili kukubweranso vuto ili nandeti kunena kuti no sitingangokhala ndikuma yang'anira. Let me thank Comrade Matemba. Let me thank Yasin Igwe and so many numerous people who have helped me to solve my problem so far. Koma still more tigwirisa ntchito gadget imene tikugwirisa ntchito imene tasegulira account number yanga through the phone of my wife. Amalawi anzanga ndafuna ndikuyankhuleni komanso kukukumbusani more especially uthenga wanga ukufuna upite kuma presidential candidates. During the nomination papers, receiving of the nomination papers, Malawi Electoral Commission come clearly kwa ife amalawi kutiuza kunati ma presidential candidate ma aspirants tilinawo okwana 22. Koma in the rates of giving the nomination paper and signing of the nomination papers taona kunena kuti only 20 managed. Anthu okwana 20 ndi amene anakwanisa kukapereka zikalata zawo zofuna kuyimirira komanso ndi khumbo lofuna kupulumutsa dziko la Malawi. Fikira dzulo ndikunena kuti kufikira dzulo amalawi maona report from the Malawi Electoral Commission kunati out of 20 from the 22 2 failed, 2 didn't participate, maybe 2 withdrawn. Titagwika choncho kuti awiriwa adalephera, awiriwa sadatenge nawo mbali kapena awiriwa adausiya ulendowu mwina adasankha magawo ena zitakutero. Koma kuchokera ma report limene talandira dzulo limene amalawi mwaliona pa masamba anchezo zimene mwamvetsera pa mphekesera pa nkhani ndi zina zotero mwamva kunena kuti zipani zina zitatu zakanika kukwaniritsa. Tili ndi a David Mbewe, tili ndi Aduwe, tili ndi Akalia amene wawa akunati chifukwa cha zifukwa zina zimene sadakwaniritse mu mpikisano umenewu sakupita nawo.
That is fine and good, and let me congratulate Prophet David Mbewe for the the power, the endurance, for the acceptance, for the strongest term that you have shown. Komanso kuonesa kulimbika mtima kunena kuti inunso Amalawi athe kukudziwani pambali potumikira Yehova Mulungu wakumwamba, komanso akudziweni kunena kuti muli ndi chidwi chofuna kulakalaka kofuna kutumikira Amalawi. May God bless you. You are the politicians. That man, that now we should not say to put it aside. Komano tikuyenera kunati tiyamikire kuna kuti we have the politician, an aspirant by the name of Prophet David Mbewe. Let me thank your running mate, but Edward Kambanje, Comrade Edward Kambanje. Congratulations for you've made your fame. That's Congress. Keep on pushing your dream. Keep on pushing your dream. Dream yanu nditu ipusheni. Patsogolo pavude patani tukufuna achinyamata oilimba mtima. Koma achinyamata okhazikika pa chinthu chimodzi. Amene ngati ali ma politicians, they should remain the politicians. If they are the activists, they should remain the activists. Chifukwa nkhondo imene tikumenyererayi ndi nkhondo imene ikufunika ma activists amene ali strong, amene no azayimirire Amalawi, amene no sazathamanga ukunduku ngati masiko series amene Bible limafotokozera kuti anthu amene akumva uthenga lero namaunyala azakhala kuthamanga ukunduku kufunafuna mawu a Yehova koma mawu osazapezeka, kufunafuna ulaliki koma ulaliki osuzapezeka. Lero linonso tikutha kuona anthu amene no akuoneka ngati omenyerera maufulu koma chenicheni chimene ali sichikudziwika. Izi ndi zimene zikufuna zindipase point imodzi imene ndifuna ndiyankhule ndi ma aspirants athu. It is quite unfortunate kunena kuti ma presidential candidate nonse amene no mwapangidwa withdrawn muresi imeneyi komanso amene mukupitirira muresi imeneyi, ndifuna ndiyankhule mawu awa kunena kuti Amalawi tikukondwera nanu komanso Amalawi tikumva nanu chisoni. Amalawi tikupasani support koma Amalawi tikumva nanu chisoni. Chifukwa chani ndikuyankhula mawu amene wawa? Tikayang'ana ndalama za nkhani zimene ma aspirants apereka, mukuonesa mkuthekera mwawo ndi ma running mate awo ndi zipani zawo, ndi ndalama zochuluka zimene zikanatha kuthandiza ku constituency kwathu kuja. Chifukwa komwe tikudziwa ifeyo patokha kunena kuti ulendo umene tikupitawu ndi ulendo umene tikufuna tisokoneze chilungamo cha zisankho enafe. Chimene chocho nde tizichivomereza, tizichidziwa. Tikudziwa komwe kunena kuti ifeyo apo mavoti sitinganunkhepo kanthu komamo tingosokoneza ndicho lina chonati chipani chathuchi. Tikakachilowesa uku tioneke kunati tili ndi value, nafenso tinaperekako 10 million, nafenso tinakapereka ma nomination paper, nafenso tidakailipira, nafenso taonesa running mate wathu, but in actual sense resi si yathu. Tikuperekeza wina kunati akatole chikwama munthu wodutsa. Zimene zizi tikudzidziwa. Ndiye ineyo mu nthawi yanga imene ndakhala ndikuvutikira osayankhula ku mtundu wa Malawi, ndimayenda ndikumamvetsera anthu chimene akukamba, ndimatha kumawafunsa anthu mafunso. Kodi chenicheni chimene mukuchifuna kunati a opposition achite ndi chiyani? Chifukwa tikamayang'ana boma limene tili nalo pano ndi la Lazarus Chakwera, boma la Malawi ndi la Lazaro Chakwera ngati president. The rest from the DPP, UDF, UTM and the rest of the party amene tikuwaona so ndi zipaniwa. Onsewa ndiye kuti okha akuzika ku opposition, koma opposition yo ndi yabodza. Amalawi nditakumvetserani zimene mwakhala mukufotokoza, ndikufuna ndiwonjezere pamenepo kunena kuti ma presidential aspirants ena onse amene mukuwaona pa resi iyi imene ikuchitikayi, tisayipye zina la munthu mmodzi, koma the rest mumpikisano uwu ndi mavenda. Believe you me or not, ichi ndikuchinena chifukwa cha kafukufuku. Anthu akufotokoza kunena kuti
akadakhala nawo atsogoleri ochita bwinowa kuti ali ndi mtima wachikondi kufuna kumuthandiza munthu wa kumudzi, munthu wa kuusisha, munthu wa kumasakapende, munthu wa kunamanolo, munthu wa kumulanje, munthu wa kumchinji, munthu wa kunkhotakota, munthu wa kukaronga, wa kuchitipa, wa kulilongwe mpenu, kaya ndi wapati, wa kuntchisi kudowa salima. Anthu excuse me, akufotokoza kunena kuti mukanamanga chimodzi. Chimodzi chake nchotani? Sizoona kunena kuti anthu mukudziwa kunati mpikisanowu olo mukadakhala ti inuyo amene muli ma aspirants inu mwayima pa ma primaries onena kuti inuyo mukapikisana ngati phungu, anthu anu sakadakwana 10 kapena 8. Koma chifukwa chonena kuti muli ndi ndalama, anthu mukuwagulira mathobwa, anthu mukuwapasa zigumu, anthu mukuwapasa bredi, ena mukuwapasa yogati, ena mukuwapasa mahewu, anthu akukwera galimoto ndi cholinga choti akadye, koma chilungamo akuchidziwa. Ndiye anthu akudandaula ku chipani cha DPP, anthu akudandaulira chipani cha UTM, anthu akudandaulira chipani cha UDF, kunena kuti chikuvuta ndi chani. Tiwathokoze Right Honorable Enoch Kamzingeni Chihana kukhala ndi mtima wowakonda Amalawi kumene kukuchitikako. Chimene chichi chinthu chabwino kwambiri kunena kuti you can endorse komanso ndikupereka much support, ndicho linga chonati tipulumutse Amalawi. Wokondedwa ma aspirants, pamene pafika dziko pano sizikutanthauza kunati a DPP sakudziwa mavuto amene Amalawi akukumana nawo, komanso sakudziwa solution imene ingathandizire kuna kuti Amalawi achoke mu chipinjo chimenechi. DPP zimenezi ikudziwa. Pamene tafika lero lino pano, a UTM sikuti sakudziwa kunena kuti tipange bwanji kunena kuti chipinjo ichi chichoke koma tiapulumutse Amalawi amene akudya chitezi. A UTM akudziwa. Pamene tafika leropa sikuti a UDF sakudziwa kunena kuti tipange bwanji kunena kuti nkhondo itimenye mavuto awa ano food no money mdziko muwa athe tikonzenso chuma cha dziko lino, sikuti sakudziwayi, akudziwa bwinobwino. Koma vuto lalikulu limene lili pakati pathu is envy. Ndakhala ndikunena ndikuimba nyimbo imeneyi kunena kuti mavuto akulu amene timakumana nawo mdziko lino ndi msanje, envy. Msanje monoti msanjewa ali mu national anthem ya dziko, ali mu nyimbo ya fuko la dziko lathu la Malawi. Mawu onena kuti njalawa ali mu national anthem ya dziko lathu la Malawi, ameneno adakamenyedwabe mateche ndikumaona ngati zinthu zoseweresa. Nchifukwa chake wina aliyense akabwera manifesto yake akukamba za njala, angakhale njalayo iyeyo atayilephera. Njala yoyilephera kuigonjesa akubweranso ndikukamba za njalazo, ife mkhutu mwathumu mozolowera kumalandira mahewumu ndikumaona ngati zinthu ziyenda. Nimafuna ndikupempheni ma aspirants 17 amene muli parets. Pa 17 pa mukapayang'ana pali ma aspirants okwana 16 if not 14 ameneno ali ku opposition, amene anayenera kupanga chiganizo chokhazikika, chiganizo chofuna kulilira munthu wa kumudzi, chiganizo chofuna kuwombola munthu amene akukavota. Chiganizo chimenecho chinayenera kuchitidwa ndi ma aspirants onse amene mukuoneka kuti mwapanga qualify. Kuli aphunziro mvula mwapanga qualify, kuli akabambe mwapanga qualify, kuli atupere muluzi mwapanga qualify, kuli apita mutalika mwapanga qualify, kuli anankhumwa mwapanga qualify, ojezaka alibe mlandu mwapanga qualify, Joyce Banda mwapanga qualify, ndi ena onse amene tikuona kunati angakhala ali pamenepo zotinso kutuluka manifesto awo sitikudzidziwa. Anthu inuyo munayenera kupanga chinthu cholondola chonena kuti munthu wakumuzi akhale convinced pa chimene mukupangacho. Koma m'malo mwake tikuoneserabe mtima wa msanje, tikuoneserabe mtima wozikonda umene tikazikonda toka tikumfuna munthu wakumudzi kuti akatiyike ife m'mipando. Mmati nkupempheni
nthawi idakalipobe mutakubweza ziganizo mutakugwira ntchito ndi amzanu kuti Malawi uyuyu apulumutsidwe. Nthawi idakalipo mutakupanga cholondola. Mavuto amene tili nawo m'dziko muno ndimafuna ndikupaseni chitsanzo ichi kunena kuti tikayang'ana kwa anzathu amene apanga manifesto anivero manifesto yawo APP Joyce Banda, uku kukubwera IMCP, uku kukubwera anzathu a DPP, mukayang'ana kaya uku kubwera UDF kaya kubwera chana kamapanga anivero manifesto awo mukawayang'ana kwambiri chindunji ndi ndondomeko zimene mukuzisata nkhani yake pamene ikulunjika ndi umphawi, kukonzanso chuma cha dziko lino, ikulunjika pa chakudya, kusonyeza kunati mfundo zimene mukukambazo ndi mfundo zofanana monga mmene Enoch Kanzingeni Chihana wafotokozera. Tikukamba za no food no money, no money no food. Ku DPP akuti chani? Ife tikonzanso chuma cha ziko lino kuti chakudya chipezeke. UDF kuti chani? Ziko muno vuto limene lakuisa president ndilonena kuti mulibe chakudya, mulibe ndalama. Amayi Joyce Banda akuti chani? Nkhani ya zakudya timangira anthu nyumba motere. Ku DPP akuti chani? Tipitirizabe affordable malata subsidy ndi zina zotero kuti anthu akhale nyumba zabwino. Mukawayang'ana manifestowa ndiwofanana nonsenu. Tikakuyang'anani tiwayang'ane Dr. Daliso Kabambe mupeza kuti mfundo zawo ndi zofanana. Dr. Daliso Kabambe amayankhula kunena kuti tidzagawa ati every district council 500 billion izigwira ntchito. DPP kuti chani? 500 billion every constituency. Tamvetsera nokondedwa. Tiwanamiziranji anthu pa zinthu zimene mwina sitingazikwanitse. Ndicholinga chongofuna kukhala ndi political gain. Mfundo zimukaziyang'ana ena akunati sukulu za secondary zikhala zaulere, ena akubwera kuti ayi kuyambira ku primary secondary mpaka na kumanebu zikhala zaulere, ndi anthu akumatha kuona ngati kuli chipinjo chimene anthu aphinjika nacho kwambiri ndiko kulipirira mwana fizi ndi kupeza ndalama za mayeso chifukwa ndalama zikusowa. Ndiye kuti maganizo a Mayi Joyce Banda ndi maganizo a Professor Arthur Peter Mutharika ku DPP akugwirizana. Maganizo onse amene tikuona kuti akugwirizanamo tikaalumikiza pamodzi tikuona kuti kholo la democracy limene linabweretsa free primary education amanena zoona. Tinayenera kukhala mapresident osiyanasiyana, zipani zosiyanasiyana kuti tisogoze masomphenya a chitukuko cha dziko lino. Chitukuko cha dziko lino chifukwa kumene tikuthamangira ndi kwa Keno Muammar Gaddafi, ndi chifukwa chake achakweranso nawo abwera kukuwuzani kunati mwana akangobadwa azimusungira 500,000 mpaka na atafika zaka 18. Amalawi tikhulupirire zimenezo. Mwana akangobadwa zikutanthauza kuti chani? Aja tikuwazona kuti asakwatirane ali ana ang'ono aja akhalano ndi production yokwera chifukwa boma lalengeza kunati mwana akangobadwa boma lizawapasa 500,000 akakwana zaka 18 ayambe kugwirisa ntchito. Ndiye kuti reproduction ya ana amene no World Vision akulimbana nawo, a Save the Children akulimbana nazo, kuna kuti ana asakwatire kapena kukwatiwa adakali ang'ono mchitidwe uchuluka chifukwa anthu azidziwa kunati tikabereka ana athu ali 500,000. Kampeni ngati imeneyo ndi yaboza tizikhwacha. Zimenezo zimene tikufuna tiziunikira. Amayi ndi abambo komanso ma fellow aspirants amene muli ma presidential candidate, chinthu choyenera kuchita ndi chimene mukuyenera kuchita lero lino tisanafike pa 16. Tizikumbukira mzimu wa Charles Ben Longwe adanena kunena kuti ngati dziko la Malawi laonongeka lafika poyipitsisa ndi muulamuliro wa Lazarus McCarthy Chakwera. Tifune tisafune zimenezo tikudzidziwa. Endi mbuyo mwese mutakhala tikuyimba nyimbo imeneyi. Lero kukubwera bwanji omwe aja amakuwuzani kuti mmene zilili mdziko muno bora Mutharika yemweyo akukayambisa chipani chawo. Dziwani kunati dyera pakati pathu silizatha, ndipo ngati Malawi
akukanika kukonzeka chifukwa cha anthu oneka okhutchumuka amene akusewera ndi mamayinzi awo anthu amene tili ovutikitsitsa. Achinyamata anzanga, titalonjezedwa ntchito 1 million, ntchito 1 million zakanika, leronso kwabwera ena akubweranso unati ndivotereninso another 5 years ndilemba achinyamata 3 million. Pamene tikukamba pano ogwira ntchito za umoyo, manesi amene adaphunzira amene apanga graduate amene sanalembedwe ntchito akupitilira 1 million m'dziko muno. Manesi amene ali ndi diploma akupitilira 1 million m'dziko muno. Achinyamata anzanga amene analemba mayeso a folo amene akupalasa kabaza akupitilira 1 million m'dziko muno. Koma still mo ndikumaona mizabe anthu kunati tilemba ntchito 1 million. Maaspirants munayenera muchiyang'ane chinthu chimenechi mwachidwi. Komanso ife mavoters, ifeyo anthu akumudzi, ifeyo amene tili ankhuku zimfere, ifeyo amene timatengeka ndi zitenje, taonatu zitenje zikuprintidwa magalimoto, ma 7 ton, ma 15 tana zitenje zimene anthu mukulandira, zina mukuyika makatani, zina makatani akubafa, zina mukuvala, zimene zizi zina mukufunda, zimene zizi ndi zimene zimadya mitima. Mukalandira chitenje mumayiwala kunena kuti muvutika moyo wanu wonse chifukwa munakopeka ndi chitenje. Tinayenera tiganizire mozama. Ngati maaspirants athu sakutipangira chiganizo choyenerera, ifeyo anthu ovota tikuyenera tiganize mwanzeru. Maaspirants ngati akukanika kugwirizana ndi kupanga chinthu chimodzi choti ayendetse dzikoli, ndikumakhala ndi likukumwe la mapresident mmene lilimo, dziko la m'manja, dziko losaukitsitsa, dziko la katangaleyo akukwera chifukwa cha maaspirants ngati amene wawa. Anthu osafuna kuthandizana. Lero akuza kuti tapanga indosi awa, mawa ndazisiya ndikapanga chipani changa. Nkhani si ina iyayi. Akapanga register chipani chawocho, akapereka nomination paper awo, chimene akukumba ndichonena kuti akavota tikamabwereranso kuchisankho akaone kunati iwo anakapikisana nawo ndipo ali kuthekera kokhala ndi anthu awagule azilemerese mthumba mwawo, chipani chawo chikhalepo. Kwa Malawi anzanga amene taluza hope, amene timayembekezera kuti migwirizano ikhalapo pakati pa DPP UDF kapena UDF UTM kapena no UTM DPP UDF, tisataye mtima, tisadere nkhawa. Mmene tikuyendera dziko lero lino, mmene tikuvutikira lero lino, wina aliyense azitenge ngati mtsogoleri. Wina aliyense azitenge pa iye yekha ngati iyeyo ndi mtsogoleri. Chifukwa pamene ukukwera ma transport odula kamba kakusowa kwa fuel, palibe mtsogoleri amene wabwera kuzakupangani rescue kunati mukuyenera mupita kuchipatala mutenge matenda koma zinthu zadula ndi kupasani ndalama mnyamulire matenda. Palibe. Nokha mukuvutika kukhala kugwa mungongole ndikutenga matenda anu kupita kuchipatala. Nokha mukuvutika kugwa mungongole pomva kuna kuti kwachitika zovuta kumudzi ndikuchoka kuliyongo kumapita kumwera transport yokwera. Zimenezi zikutuza kuti chani? Wina aliyense azizimva ngati mtsogoleri ndipo ali ndi kuthekera. Tili ndi kuthekera kosintha dziko lino, ngakhale akanganya awa akuoneka unati sakufuna kuwombola Amalawi. Cholondolacho ife tikuchidziwa, chatipinja ife Amalawi tikuchidziwa, atsogoleri anzeruwo alipo. Maudindo anthuwa atapasana chitha kukhala chinthu chabwino kunena kuti ambewe atakathandizira mu administration imene ingakhalepo, kaya ndi a UDF, ndiye kuti ambewe akaperekako maganizo, akabambe akaperekako maganizo, akabambe atakhala mu system, kanda professor atakhala mu system, ageniansa atakhala mu system. Ndizotheka zimenezozo zikutengera ife kuganiza. Koma tisanamizidwe. Ena ayankhulapo kuna kuti Mai Joyce Banda atayambisa kabaza wa njinga za moto nziko muno. Mai Joyce Banda kuyambilira kwa kabaza wa njinga za moto pa chingale turnoff andikani kuti tiyambe kukhala ndi njinga za kabaza wakapalasa chingale turnoff. Kabaza wa njinga za moto chingale turnoff adayambisa chairman wankulu ndi Mai Joyce Banda. Chidachitika ndi chani?
titasintha boma, titasintha chipani kuti mtsogoleri ndi wina, kunabwera anthu ena kuti anthu aja azilipira ma insurance. Ma insurance anthu avutika nawo. Lero kukubweranso ena akunena kuti njinga za motos tisayendere fuel yayi, koma tiyendera magesi. Magesi yake ozimazimawa. Funso nkumati takanika fetereza uku, nde njinga za magesizo muzipeza kuti ndi ndondomeko zimene azikhazikitsa ndicho linga chonati Amalawi tivutike. Amalawi zili ndi ife. Tikufuna ndalama mthumba, tikufuna mtendere, sitikufuna kukhapana, sitikufuna mchitidwe womagula kupereka gawenga kuzipasa ndalama zikwanje kunati azisokoneza mziko muno. Zomwe zachitika ku Ulongwe ndikapanda kuyankhula ngati kwathu ku Ulongwe sindichita bwinoyi. Koma tikudziwa ku Ulongweko amene apanga zimene si adera la ku Ulongweroyi. Koma anthu ena akapereka ndalama kwa anthu adera la ku Ulongwero kuwapasa mkwiyo kuti alandira ndalama kuti asokoneze anthu ena, mbiri ya chipani china iwonongeke. Tithokoze kuti chipani cha UDF sichikumveka ndi fungo loyipa ngati limeneli. Tiyamikire leadership ya Right Honorable Atupele Muluzi. Limbikisani achinyamata kunena kuti iwowa amenye nkhondo ya kampeni yonena kuti tisinthe zinthu. Kwa iwo achinyamata ku Ulongwe, achinyamata ku Limbi, achinyamata ku Ntaja, achinyamata ku Mangochi amene mukuona kuti mutakukangalika kumamenya anzanu, imene si kampeni imene ikufunikira. Kampeni yathu ikhale chovotera chathu. Timafuna tinene pano kuti achinyamata ambiri amene akugwiritsidwa ntchito kumamenya anzawo chigawo chakumwera ndi achinyamata amene sanalembese, ndi njira imodzi imene akuyiswa kunati apezerapo khobiri lawo kanganyase kawo ndi kukalandira ndalama ku chipani cholamula kuti asokoneze anzawo. It's quite unfortunate kuti wina ali mchipatala, wina moyo wake sukudziwika ngati ali bwino, atamenyedwa kopsa Mulimbi, zimene polisi ikungoyang'anira. Ndi zinthu zomvetsa chisoni. Tiyeni tipereke kulolerana. Mawu anga osiriza ndi zomvetsa chisoni kunati mu administration ya Dr. Lazarus Makafe Chakwera, imene okha adanena kuti iwo alibe kudziwa kena kalikonse, koma ali ndi anzawo amene amawathandiza mzeru. Mbiri ya Lazarus Chakwera yaonongeka mziko muno chifukwa cha anzawo ooneka aduli amene akupasa mzeru mtsogoleri, nzeruzo zili zoononga. Nchifukwa chake Lilongwe chigawo chapakati chikuoneka ngati is a no-go zone. Ndi chifukwa chake nthambi zachitetezo zikuoneka kuti zikulephera kugwira ntchito yake mwa professional, koma zikulandira ma orders from above. It is quite unfortunate. Oyankhula ena akuyankhula ngakhale nyumba ya malamulo kunena kuti nthawi ikwana, mupita ndipo muona mavuto, musaone ngati anthu angoyankhula, ndipo musaone ngati anthu akonzekera kubwezera, koma ndi zimene mukuwaonetsa anzanu. Ndi zinthu zobowa. Ndiyamikire parliament yathu, ndiyamikire kwambiri chifukwa upandu umene Malawi Congress Party aukonza ndi upandu oyipa kwambiri ku nkhani za chisankho. Unamba 2019-2020 kugwiritsa ntchito judiciary imene idasokoneza kunati tiyendere 50+1. Lero Malawi Congress Party ikupanganso maplani onena kuti 50+1 ichoke pabwere first past the post, zimene Amalawi tikuyenera tizikane. Malamulo athu asamakhale ogwederagwedera chifukwa cha anthu opanda nzeru ndi adyera. Zimene za Malawi tikuyenera titsutsane nazo. Nkhani ya matransfers, nkhani ya anthu ogwira ntchito kumeki amene akathandizire zisankho pokavota, ameki akuyenera avomereze kuti mbuyo monsemu takhala tikuona apolisi athu amene achoka m'madera osiyanasiyana kukavota ku maderawo, komanso mbuyo mutakhala tikuonapo anthu akupasidwa mwayi wovota mwachangu ndi kumapita ku madera amene akupita. Ngati nkotheka anthu agwiriseni ntchito motero. The Unified Mtokoto mawa wa lero pa 7 August mukhale ndi mawa opambana. Ndakusokosera kulinga utamva zambiri zikuchitika. 50+1 imene amayikana
lero akuivomereza koma ife sitivomereza zimenezo. Ambuye akudaliseni. May God bless you all. Thank you.